Noonyetora mabe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Abana bomoruoti torego chiesa bari kogenda igoro imokereria amaboko achoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Benare gochiko batebiga abantu baminto bagusi. Enyimbo yare njanya goita ngiti. Enyimbo yanka erange nere gokoroki yaite ngiti. Bokombe onyokoro muremi. Toko enda mugondo oreme onyo tobwati obokombe borovuoge. Aiga gusi ntore negesio. Twanyorro murayo ngaini. Nero korigie kerogo. Intu abagusi. Twamanyorega korokuma Fred Okengo Matiangi. The 6th. Mwancha arutwa matimo gusiga iga mwancha mongainwe motebi ngengombe elia turagama yamotebi secret ya ngombe elia motagete patebi engombe elia mabere gabwate binyinyi bioka naro motagete konywa bagusiba minto monyo mabere ye binyinyi usiye iga na Kenya obonyira weichoire uno musikongwa yale gototebi nobonyira obweichoire serikali ya Kenya. Hii ndio imeharibu Kenya yetu mpaka sasa. Watoto wetu wameuliwa wengi, watoto wetu waliibiwa, they were abducted, and because of this bad governance. Mimi ningependa kuwauliza Wakisii ndugu zetu kwa hisani mubwate chikuraso bonge nalitoranyare kobeka Matiangi ati nyobo nyirobye kera nere bye koromu